Le ɖokuivɔ megadowoe zɔna wo va eʋegbea, yawoe kple ƒomegba ƒe wɔna me. Wɔna ye li tso yawoe mawu gbɔ le nye dzixɔse nu to dzinye be míatsɔ asrɔ̃nu tso míedegbe ʋegbie ŋuti eye míagazã míedegbe ʋegbie hã asrɔ̃nu tso srɔ̃ɖenyawo kple yawoe mawu ƒe nya ku ɖe srɔ̃ɖenyawo ŋuti kple ƒomedodo nyawo ŋuti. Ɣeyiɣi ke mísrɔ̃nu tso wɔna eve ye domitɔ ɖeka ŋutia míaɖe ŋkɔ nɛ. Ke le ɣeyiɣi ye mea etɔ yi nye eʋegbea. Ŋkɔnye nye LMN esegbe. Nye degbe ʋegbe. Nye gbɔgbɔme kple kodzogbe ƒe dzeside. Nye kple wɔnye la dome ƒe kaƒodzesi gbãtɔ. Nye ŋutikɔkɔe. Nye bubu kple nye dodo ɖe dzi. Mada ɖe dzi ahazãe ɖaa. Megadowoe zɔ na wo ake. Míesrɔ̃ nu tso tanya gã yi ke nye NYAHAWO ŋuti. Le English gbe me be word classes. Míele dzi yi ge gbe le ɣeyiɣi me. NYAHAWOa míekpɔ be enye enya yiwo mí gblɔna ƒe hatsotso. Eye míekpɔ le gɔme be ŋkɔnyawo eye ŋkɔnyawo hã míekpɔ ame eve be ŋkɔnyabɔbɔ kple ŋkɔnya tɔxɛwo. Ke míele dzi yi ge ɣeyiɣi me míakpɔ ŋkɔnyawo te ƒe hatsotso aɖewo hã. Eyi ke ŋuti míele ŋku lege ɖo egbe yi nye gbãtɔ yi nye atsu ƒome ŋkɔnyawo. Atsu ƒome ŋkɔnyawo. English gbe me be masculine nouns. Ne míebe atsu ƒome ŋkɔnyawoa, ne le to le ŋuti tututu aba le me wɔnɛ ɖa yi sia yi ne be ne ese nya gbie tututu akpɔ be ede ɖokui gɔme ɖe ge hã xoxo. Enu yiwo ŋkɔnya yiwo ɖe ŋtsunyenye fie ne se ko nya be enu ye ŋuti wole nu ƒom le ŋkɔnya ye ŋuti wole nu ƒom le la enye ŋutsu ƒome, enye ŋutsu ƒe hatsotso alo enye atsu ƒe hatsotso. Le kpɔɖeŋu me abe fofo enya be eyi ne ŋutsu. Le kpɔɖeŋu me abe to eyi ne ŋutsu. Le kpɔɖeŋu me abe tɔgbi eyi ne ŋutsu. Tɔgã, tɔɖe, nyroe akpɔ be eyi ne ŋutsu. Eye atsu ne wobe ame aɖe nye atsu, wo ŋkɔ nye atsu, anya be hã yi ne ŋutsu. Ta ne míebe atsu ƒome ŋkɔnyawo yi ke English gbe me be masculine nouns ye nye ekie. Míedegbe yi míasrɔ̃e ne míanye. Míakpɔ evelia hã ɖa yi ke nye ne menye atsuwoa le ʋegbie me ne nye ʋegbie ʋea akpɔ be ne menye atsuwo la ke anye asi. Ta asi ƒome ŋkɔnyawo. Asi ƒome ŋkɔnyawo. Ne mele to ɖe ŋuti nyuie o asusu be asi ƒome gblɔm wole awo. Le yɔyɔ nua na mi meyɔe nyuie o la ate ŋu aflu wo. Asi ƒome ele vovo ne asi ƒome. Fie be eyea la ŋkɔ yiwo anɔ mɔ kpɔm na. Ne nusrɔ̃vi nye fifi ɖe sukuwo ye dodokpɔ la va na wo ŋkɔ yiwo anɔ mɔ kpɔm na edze be woanye ŋkɔ yiwo lɔ nyɔnunyenye ɖe me. Ta le kpɔɖeŋu me tasi ne si ko anya be nyɔnu hatsotso me wole. Nɔgã ne si ko anya be nyɔnu hatsotso me wole. Nɔ ne si ko anya be le nyɔnu hatsotso me. Lɔ̃xo ne si ko anya be le nyɔnu hatsotso me. Eye menye amegbetɔ me hã ko míakpɔ atsu ƒomeawo kple asi ƒome ŋkɔnyawo le o. Yi ke ne be asi ƒome ya la English gbe me be feminine noun. Míata kpɔe le elãwo hã me. Ta nɔ be agbo anya be elã ye gblɔm wole atsu ye. Nɔ be nɔ anya be elã ye gblɔm wole atsu ye be alẽnɔ, enyinɔ, gbɔ̃nɔ, koklonɔ, avunɔ, kpakpahenɔ. Nenema ke ne ova ƒe atsu ƒome hã la nyitsu, gbɔ̃tsu, alẽtsu.
tsu alo ne gase be ne mekɔ tsu alo atsu da le nu hã alo nɔ da le nu hã la eyi ke koŋ wòle le me nye ŋkɔ yiwo ne se ko anya ne metsɔ tsu alo nɔ kpe ɖe ŋuti hã la anya be nyɔnu ƒomie alo ŋutsu ƒomie gblɔm wɔ la wɔwo koŋ ye li ɖe ne atsu ƒome ŋkɔnyawo yi ke English gbe me be masculine nouns kple asi ƒome ŋkɔnyawo yi ke le English gbe me be feminine noun. Eya ye miekpɔ le nyahawo te si ye hã ga le ŋkɔnyawo te. Míasrɔ̃ míedegbe ʋegbie ne míaze mimie be ne wòaɖe vi nenye kple wò siaa. Ŋkɔnye nye LMN esegbe. Nye degbe ʋegbe, nye gbɔgbɔme kple kodzogbe ƒe dzeside, nye kple wɔnye la dome ƒe kaƒodzesi gbãtɔ, nye ŋutikɔkɔe, nye bubu kple nye dodo ɖe dzi, mada ɖe dzi ahazãe ɖaa. Akpe na le gomekpɔkpɔ le ɣeyiɣi etɔ̃ me hã ta. Meɖe kuku be na me ne nado vivi le ŋuti ne míasrɔ̃ míedegbie be mava dzɔ be le ƒeʋẽ aɖewo megbea woagblɔ be gbe aɖe nɔ anyi woyɔ be ʋegbe o. Ne wòde gbe bua wò ŋutɔ hã ebu eke mele asi o. Míagado go. Akpe.